Siang Teh. Siang Teh. Perkenalkan, nama saya Napina. Saya di sini akan menginformasikan obat. Iya Teh, saya sedang mengonsumsi obat. Apakah saya boleh melihat obatnya Teh? Sebentar, saya ambilkan dulu terlebih dahulu. Baik Teh. Ini Teh. Oh, ini obat Ambroxol HCl. Dan kandungannya 30 mg. Obat ini termasuk obat keras. Baik Teh, dan cara pemakaiannya bagaimana dan penyimpanannya? Cara pemakaian obat Ambroxol ini diminum 3 kali sehari sesudah makan, dan untuk cara penyimpanannya disimpan dalam suhu ruangan Teh. Baik Teh, dan untuk khasiat obat tersebut apa Teh? Untuk khasiat obat Ambroxol ini untuk mengencerkan dahak. Oh baik Teh, dan untuk efek sampingnya apa ya Teh? Untuk efek samping obat Ambroxol ini biasanya terjadi pada kulit dan demam, tetapi jarang terjadi karena efek obat Ambroxol ini. Oh baik Teh. Teh, sebelumnya apakah Teteh mengonsumsi obat lain? Tidak ada Teh, saya hanya meminum obat tersebut. Memangnya bagaimana Teh? Apabila Teteh meminum obat ini bersamaan dengan obat antibiotik, erythromycin, amoxicillin, karena apabila meminum bersamaan dapat menyebabkan peningkatan penerimaan antibiotik ke dalam paru-paru. Oh begitu Teh, terima kasih Teh atas informasinya. Baik Teh, sama-sama. Semoga lekas sembuh.